Harkje gau nei dit ferhaal. Muzyk yn 'e nacht. Bûten is tsjuster. It is nacht. Romke, Tomke en Kornelia lizze lekker te sliepen. Romke op syn kleedsje en Tomke en Kornelia yn harren bêd. Ynienen skrikt Tomke wekker. Hy heart wat. Wat is dat foar lûd? Ik hear plop, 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 plop. Wat kin dat wêze? Komt der ien by de trep op? Nee. Nee, dêr komt it lûd net wei. Mar wat is it dan? Tomke klimt út syn bêd. Hy docht in hân achter it ear. Dêr heart er it wer. Plop, plop, plop. It komt út de dûs. Wat soe dat wêze? Tomke wurdt suver in bytsje bang. Hiel stil slûpt er nei de dûs ta. Hiel foarsichtich docht er de doar iepen. Hy loert om it hoekje fan de doar. Och, ik sjoch it al. It is de kraan dy't dript. Ik sil him mar even tichtdraaie. Tomke draait oan de kraan, mar hy bliuwt mar drippen. Hy wol net. No, no moat Kornelia it moarn mar dwaan. Ik gean wer op bêd. Tomke krûpt ûnder syn dekbêd. Mar as er op bêd leit, heart er wer wat. Hm? No hear ik noch in lûdsje. Tik, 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 tik. Dat is wer oare muzyk. Wat soe dat wêze kinne? Even hearre wêr it wei komt. It komt net út de dûs. Dit is tichterby. Tomke harket nochris. Dan wit er it. It, it komt by myn raam wei. Wat soe dat no wêze? Soe der ien op it rút tikje? Wer klimt Tomke út syn bêd. Hy rint nei it raam ta, docht de gerdinen iepen. Foar it raam hinget in takke dy't hieltyd tsjin it raam oan tikket. De wyn blaast him der tsjinoan. De takke tikket op it rút. No, dêr hoech ik net bang foar te wêzen. Tomke docht de gerdinen ticht en krûpt wer op bêd. Tomke wol graach sliepe, mar hy moat hieltyd nei de lûdsjes hearre. No, no hear ik al twa lûdsjes. It liket wol op muzyk. Plop, plop, plop en tik, tik, tikke, tikke, tik. Dan komt der ynienen noch in lûdsje by. Noch mear lûdsjes? Mar ik wit wol wat dat is. Dat is in fûgeltsje. Wat in moaie muzyk. Ik kin ek wol muzyk meitsje. Dan wurdt it in hiel orkest. Tomke krijt de trom en de stokjes út de kast. Rom, bom, bommele, bom, rom, bom, bom. Romke skrikt der wekker fan. Oh, Tomke, der binne frjemde minsken yn ús keammerke. Se slaan op 'e doarren. Se tikje op 'e ramen en. Nee, Romke, der binne gjin frjemde minsken. Ik bin it gewoan, Tomke. Hè? Ik meitsje muzyk. Mei de takken en de kraan en de fûgels. Hè? Muzyk mei de takken en de kraan en de fûgels? Ja. Wat gek! De kraan kin hielendal net muzyk meitsje en de takken ek net. Jawol hear, moatst mar ris goed harkje. Dat is de kraan. Dat dogge de takken tsjin it raam. En dat is it fûgeltsje. En ik bin de trom. Rom, bom, rom, bom, bommer, bolle, bom. Wat leuk! Bom, bom, Ik wol ek muzyk meitsje. Ik kin wol sjonge. Dit is folle leuker as sliepen, hè? Ja! Sille we noch in kear muzyk meitsje? Oké! Roem, bam, romme de bam. Stil ris, Tomke. Bam. Ik hear noch mear muzyk. De doar makket ek muzyk. De doar? Mar dat kin toch net? Ja hear, moatst mar ris hearre. Tomke docht de doar iepen en dêr stiet Cornelia. Hoi Cornelia, dochst ek mei? We meitsje muzyk yn de nacht. Ja, dat is leuk jong. En de kraan docht mei en de tekken en... Eh, it fûgeltsje en ik slaan op 'e trom. Rom, bom, rommede bom, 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 bom. En ik sjong derby. Waf, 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 waf. Cornelia docht de hannen foar de earen. Wat in leven! Dyn earen toetse derfan. Ophâlde! Nou ja. Dat heart net sa. Yn 'e nacht meist gjin muzyk meitsje, dan wol elkenien sliepe. Ik ek. Gau de trom yn 'e kast, Tomke, en Romke op dyn kleedsje. En stil wêze. Tomke en Romke krûpe gau op harren plakjes. Wat sjoch se sneu. It moaie feest is bedoarn. Mar wat seit Cornelia dan? Moarn mei jim wol muzyk meitsje as it net mear tsjuster is. En dan doch ik ek mei. Hoera, yes! Yes! Ja! Lekker koese, Tomke en Romke. Lekker koese, Cornelia. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.